Ini hana peuduek-peuduek masdar, fa'ala, yaf'ilu, isim, isim, fi'il madi keunan. Isingkat laju na. Ya, kepada kamu dulu, tak kau bikin. Mudah-mudahan. Mungkin ada lagi guru, insya-Allah. Ulama hari ini. Ilôn nyang mukadimah lôn peugah keunoe ulama-ulama di Aceh. Nyang mantong na le di bumoe Aceh nyoe. Kan dong ipeugah bèk. Na ada ulama nyang mantong na sidroe sapat. Nyan cit berarti bahasa. Ureueng-ureueng buet mantek bahasa. Penghormatan, takzim wa ikraman kepada baik ulama mutakallimin dan ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat di bumoe Aceh. Keuneuk mukadimah. Oh, bahaya, itu yang dah peugah droe di Islam nyan. Dah peuleumoh droe tu. I kafé nyang duek di. Kiban cara ureueng dayah ubek na tinggai. Ubek na ureueng buet. Ubek na ureueng buet, ubek na ureueng peurunoe. Nyang tujuan Nabi, Allah ka lheueh peugah lam Al-Quran. Walan tarda an. Bèk teusuan sambung lôn. Hatta tattabi'a millatahum. Bèk na leupah. Tentang kan adu jeulaih Meulayu, adu jeulaih bahasa Meulayu. Boleh. Jeulaih. Nyan bèk hana leupah. Goda Meulayu. Ilôn nak ada lagi. Ngon kawan, ngon kantong, oke. Lôn geurabah hana jadi nikah. Ngon ada dawa kantong, oke. Oke, pakai di belakang. Droeneuh calon linto. Ya. Meunyoe lôn inong, berarti calon baru, berarti agam calon linto. Kebenaran. Rukun Islam baru perkara. Hah? Berat. Rukun Islam padum peukara? Ini dua. Ini empat ni. Padum peukara? Lima. Yakin lima? Na pernah meubuet lima-lima? Bèk jawab nah. Hajjal baita man istata'a ilaihi sabila. Ya. Nah, lôn jaweueb ilôn. Bak lôn jaweueb ilôn, rukun Islam limong peukara. Nyang wajéb bagi lôn ngon hak saboh peukara. Meunyoe seumayang peukara dua dalam rukun Islam. Rot dawa, lah jadi nikah. Keujeuet meunan nyak woe lé teuma. Nyang pakai ileumèe, ileumèe akai. Nyoe ileumèe akai, ureueng kampung jeuet ileumèe akai. Tapi bak akai salah. Bak akai bangai. Nah, akai bangai, akai lagèe akai Abunawas. Akai Abunawas peurintah saja. Deungon keunan emosi Abunawas. Peurintah. Oh, geupasukan, ya, toh, di lam kasu Abunawas. Meuturah. Ubena pasukan lôn, ya, toh, di lam kasu Abunawas. Nyang tanpa rugi, tanpa tuntutan apapun, nyang meunan peurintah raja. Ijak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe peurintah raja, ya, toh, lam kasu. Oke. Nyang meunan cara hakim. Ya, ini jelas kami hakim. Oh, jadi peurintah raja, tu kalau surat. Maka dalam surat peurintah raja itu, lam kasu tu. Tanpa tuntutan rugi apapun. Oh, oke, tafadhal. Hati tafadhal, silakan. Mek nam parti. Itu je, ya, awal. Jak ke Abunawas. Baginda Raja, peue beutôi droe nyang peurintah? Beutôi. Peue nyoe pasukan droe nyang beutôi, lam kasu tu? Beutôi. Nyoe uroe nyoe Baginda Raja, kasu buah bayu. Keujeuet. Nyang bak keujeuet nyan. Hai peue keujeuet, jadi itu, lam kasu tu. Tetapi awak nyang pasukan droe, dan mantong itu. Itu dia. Nyang jelas. Ini. Rupa jih bak itu, nyan bak itu, nyan tu. Tuah bayu ka tuah penawa. Hana meutuléh di raja. Nyoe cit. Hana beutôi, hai, hai, hai. Ayo, nyang panjang. Nyang ho cerita apa? Oke. Akai. Kembali kepada Allah. Keujeuet rukon nyang wajéb bagi ureueng saboh. Uroe nyoe hai rukon Islam nyang mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, sembahyang sehari semalam lima waktu. Nyoe poh siplôh sembahyang wajéb. Kita mau mau hana poh siplôh sembahyang wajéb. Kena puasa leubeh dari. Tak kena nyan puasa nyoe bulan Rajab, puasa bulan Rajab. Bèk jakeuet lôn, memang jakeuet bupèng. Haji tampéng, haram. Demikian mereka. Maka jih, kadang-kadang meunoe, bèk lahé-lahé. Kreh-kroh, ai duek ileumèe bak ureueng nyan. Kon na. Tuha ureueng kon bak umu, bukan juga. Nanti mak bahasa. Tuha umu, tuha ureueng kon bak umu. Tuha boh umu kon bak warna. Carông ureueng kon bak ijazah, kadang bak ureueng sôk bajèe beukah hidup mulia. Ék mapai. Nyan ingat bak keu, tuha ureueng kon bak umu, tuha boh umu kon bak warna. Carông ureueng kon bak na ijazah, bak ureueng sôk bajèe beukah kadang hidup mulia. Ék mapai. Bèk kata ureueng. Jeulaih. Cukup lé ureueng jak dayah. Ini baru sama. Dayah pada main. Ini baru sama ureueng jak dayah. Agak main ke jabu. Rata seluruh Aceh jak bah kalau jak dayah. Ayo, silaturahmi. Silaturahmi dia. Nyan nyang boleh peugah nyan. Taulang keumbali lom. Nyang keuh meunan phét, bèk keuh kana dua panong. Urap dua. Ha. Nyan tu mana tahu betul. Urap. Hai lé dayah. Hai, ilôn deungoe rutin lam jurok bintang panangan. Peukara kuram nyang lalu KF. Ya, lalu KF. Ha. Nyang ka mainan droe meu'en. Nyang keuh nyan keuhidupan tanyoe. Maka jih tanyoe nyoe peunteng that ileumèe. Nyoe kon jinoe ka beuet. Taduek ileumèe saboh masa sigoe tuwoe. Tila. Nyoe, peureulèe seunang di dunia, ileumèe nyang penting. Peureulèe seunang di akhirat, harus pula dengan ileumèe. Sesuatu yang berbuat ibadah tanpa disadari dengan ileumèe, maka nyang tapeubuet nyan mardudat. Sesuatu nyang tapeubuet ibadah tanpa dengan ileumèe, nyan mardudatun. Ditulak tapeubuet ibadah nyan. Teuma pat cara meugurèe ileumèe nyan. Ureueng jak u blang mantong tuah meugurèe. Iban tatrôn u blang meugurèe, tatrôn u blang beupah watèe u blang. Bijèh beumeudeh, ateueng bèk lagèe boh peureulèe. Meunyoe taseumula, ie beuna bak peureulèe, taboh pupuk ngon taseumprot, dipanggil lagèe. Watèe panen, jakeuet tuah lagèe. Ini beuna. Kehidupan. Meugurèe. Meunan cit dayah nyoe. Dayah nyoe hana peureulèe lé beuet. Ka meunan muphom hana peureulèe lé beuet. Tiep-tiep nyang tabeuet nyoe beuna amalkan nyang beuna-beuna. Nyang keuneuk woe pulang. Meugurèe kali bah ada jeulaih nyoe. Hana peureulèe lé beuet. Deng-deng, deng-deng, santai-santai. Nampak kena virus tu. Meunan keuh, nyang inti peureulèe tapeugah malam nyoe, sesuatu nyang peureulèe tapeubuet, peureulèe bahagia, hana laén. Kunci dua keberhasilan dalam nyang peuingat mantong, doa ureueng chik keberhasilan.